Greetings to the world. Yeah, this is okay Rasmus and talking. I'm back again with another reaction. As usual, location, Sila, Kezo. We out here in Africa, South Africa, Western Cape, Cape Town. But I'm back with the one and only Tree Tall. Muri upfi mini nga tshikhuwa? Muri or tree. Tall. Yeah. I'm back again with another reaction of Tree Tall. Yeah. Mulan Mulano linked audio. Yeah, you know what I mean? So kha ri ndi to kwamisa nyana ndo ri upfa kha ri to kwamisa nyana nda ri eh khezwo you know what I mean so arali u thoma tshi khou tana kha ino youtube channel vhona mukala please comment and subscribe hu tshe zwa zwino if you don't want to subscribe then my brother or my sister fuck out of here you know what I mean yeah ndi yone tag ya fhano please songo zwi dzhia na zwi panga mbiluni ndi yone tag ya fhano if something should be done and a zwi khou itiwa nga nḓila yone ri fhedza ri tshi vho sokou ri ni fuck out of here zwino kha ri ndi to kwamisa nyana kha nthembe fuck out of here and never mind the background never mind the background ndi bve la la lab map muhali ḽi no pfi muritho a thi ḓivhi uri a khou amba nga mini listen nṋe ri ṱoḓo ḓingela vho muritho so without any waste of time kha ri nambe ri dzhene fhasi vhona mukala kha ri nambe ri dzhene fhasi yo voice clip yo lapfa nyana inoni 11 minutes and 25 seconds so era ndi ḓo ḓivha ndi tshi khou amba hanefho hone nda ḓo pfha uri ni hu khou thomiwa hone mafhungo ndi ḓo fhumula vhana vha mukala ya ipfi mulano mulano linked audio ndi muporofita wa vheiwe ndi ḓo mu khesa mrathu fabiani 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 so please subscribe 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 as you can see here yo no thoma u tamba iyi nthu yo no thoma u tamba yo no thoma u tamba yo no thoma u tamba ah khezwo na godogodo hu ḓo ḓifha you know what I mean let's do fast forward nyana fast forward fast forward fast forward anondiita zvine ndafuna zvimba khezwo arakumupara kushandisa kusatani A thu shumisa sathane luthihi fhedzi muporofita wawe u khou yo vho pfela sathane vhuṱungu habe sathane nga mvelo ri tea u tshi shumisa lunzhi mara kha ḓo to pfela sathane kha ḓo shumisa sathane luthihi fhedzi hu ḓo ḓifha trito fabiani fabiani Hey, ni khou itani? A vhone a vhaṱali vha khomboni ni khou itani let's go let's go ritha muritho topfa topfa muprofita u khou vhona kilivhetsi u khou vhona dzikilivhetsi ya khou tou vhona muthu ai khou vhona kilivheji you know what I mean khezwo khezwo ena right musi kho tshena matshelo enda kha ri mulomo wa fhasi mulomo wa fhasi ufhio habe vha ri ni lips dzi representa hangei fhasi so tshipfi ni mulomo wa fhasi ende na musi arali muthu abe a nga ri ni memedza memedza mulomo waṋu wa fhasi abe avha maṱamba avho vha khou ni sema u vha khou amba mile mile you know what I mean? VHE kha ri e meme dza mulomo wa fhasi hu vha hu khou ambiwa nga ngei. So let's go, let's go. Gogoma maḓamu kama. U kha ḓi vha romantic dza kale lini kha ḓo muṋa ndi pfi kha ḓo maḓamu. Ai, bani kan. Wonoḽa mulomo vhana vha mukala, wonoḽa mulomo no ri ni hey raba khezwo uri shit, you know what I mean. So let's go back by 5 seconds. Let's go back by 5 seconds. No, 5 seconds i ḓo vha ṱhukhu. Yeah, but yeah, let's go back by 6 seconds. Yeah, I want you to listen. Listen. Ai, Ni pfi bani kan. haya ya. Bani kan ni Stop. vhathu. U ḓo muṋa ndi pfi. Hai, a thi khou ṱoḓa. Bani kan ni vhathu. Hai. Tere mulomo wa ndo tombera ndi khou ambarela luthihi ndi ambara ndi khou ambara. Kha to ri luthihi ndi ambare. Khanya baby eh. Ah. Kha ime we muthu wanga. Kha zwoṱhe zwine ndo mfula eh baby. Hi, hi, khezwo. A tonga na nṋe ndi khou thoma u vha shapwa, vha zwi. Tonga ndi khou thoma u vha shapwa. Kha ime eh. Hai. Baby ndi khou ḓa vha hone we. Hai. Serious ndi si thingela ndi. Baby ndi khou ḓa hone. Ha ri thamrit ndi khou ḓa hone. Ndo ri u pfa ndi khou ḓa hone nda ri ee khezwo. Eish. Hayi man. Eish. Yo. Hey. Yo. Hey. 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 Bra, ra ndi mbudze tshiṅwe tshithu ne. The difference between men and women. Men, they love what they see. By just seeing, they got what do we call stimulated ne? Yeah, they got stimulated within 3 seconds. Vhanna ri vha ro no stimulated. So phambano ya munna na mufumakadzi ndi ya uri mufumakadzi u dzhia tshifhinga tshilapfhu, you know what I mean. Ndi ngazwo wa muzwala hafhanoni hu tshi khou pfhi mini ndi khou swika. So but he knew uri nda nga tou vha na tshifhinga tshilapfhu nyana tshi nonga tsho ri handana nyana ndi tshi khou muṋa one way or another, she will get there, motherfucker, she will get there. So eish, na nṋe ndi khou thoma u zwi pfa hafha zwithu uri ndi khou thoma u zwi pfa na nṋe uri hafha zwino ndi khou thoma u vha sharp hafha. So without any waste of time, let's go back by 20 seconds. I want to, like, bro, eish, ah, umzana blind. Ha ri thamuritho. Tof. Khezwo. Huh? Fimene, kambe tshwaro. Let's go back by 5 seconds. Kambe tshwaro. Khezwo. Tinga back. Ai. Ee, yone kha i ḓo dzulisea. Nda thi nga pangi ro mango. Thi nga ḓi panga baby. Thi nga pangi. I khou ḓo tou vha muṋangoni, i khou ḓo tou kwamisa. Ah. Andasipangi na U khou dzhena na mimesedzhi hangei. Thi nga pangi baby. Baby wo. Thi nga iti we. Kha nthembe thi. Thi nga iti mara. Ndi ḓo runga ndi nga vhuya pa ndi songo bva. Ndo ri u pfa zwo pfi thi nga iti kha nthembe nda ri ee khezwo, you know what I mean. So arali ni sa khou ṱoḓa u ita ni khou ḓi tou kwamisa trito muri to khezwo. Serious. Kha itambise kha ri. Kha ime, kha ime baby. Kha itambise. Ya thi nga iti baby. Ndi muya. Ndi muthu. Ndi muya. Ndi muya no khou ita uri a si tende. Ke o muporofita u khou bvisa mimuya. Rita Rita. Happy ndi muya. Let's go back by 5 seconds. Let's go. Ndi muya. Ndi muthu. Ndi pfa tshipfi ndi muya. Cheers. Khezwo. Kha ime, kha ime ndo rombela. Khumbelo u runda. Ni a ḓivha Venḓa u busy. Let's go. Mugelo straight. Oh, hey, oh, no blade. Like, bro, you can tell already she's up there, mara ha go tenda. Like, hey, let's go. Okay, fine. Hey. Rito Rito. Topfa. Khezwo. Hey. Vha vhono vha vhono runda muporofita hafha zwi muporofita o runda muporofita trito o runda trito o runda o runda trito vhanna o runda top khezwo aibo sorry kha zwithu zwoṱhe i will change hayi khona mhm ha u ritha muritha Yeah. Please don't forget to comment, like, share, and subscribe. Yeah, this is okay, Ras. Mount Reaction na ḽiṅwe ḓuvha nda vha so ha ṋamusi ndo zamea vha to pangiwa ndo dzhia khondomo ndi vhuya to tamba zwavhuḓi a no tamba asadzi asadzi ndi zwikeleme like dovhe vhuya amba uri ni hezwi ende ndede ni nga tenda wana mukalaha like ni nga tenda the way na reputation ine wa muprofita wavho a vha nayo like this thing is it's so boring. Oh, vho vhuya na vho vhuya na magilafu. Ai. Ndi uri hai. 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 Eh eh eh, Eh eh. Pfara hai. Hai. Vheno ḽa muporofita waṋu vhane na ri vhone vhaṅwe vhane vha tou ri ni songo mpfara. Eh eh emba nna no to hai. Ha u ritha muritho. Ankhumbuze mini? Paloni. Hey. Harry Zwakonda. Peace out. I'm out here all the way from Africa, South Africa, Western Cape, Cape Town, Kesho.